Jekes, Pak. Ijo, Pak. Patut apa lu patut parfum, eh? Apa bahasa Belanda? Ini kacau main buat GPU. Simpatan yang bener. Yang tu ajak yang pulas mana yang asen betul. Jenggot patut sadia, wah. Bongos. Wih, tombén yang nepuk niki. Biasanya mau tato misi dada nika putih-putih tato. Aduh, dia laku patut sadia. Patut, makasih patut. Nanti aku tunggu di perempatan ya. Bah, ibu cak kelangan. Dah tepuk dah ke patut nang buku bungut ya. Mikirnya patut sadia kena ke dia. Tawang dia wani. Jadi pakak kulit yang timpal yang niki timpal dia lu kebungutan. Aduh cekek nih dong ratu.